Amayi awa mukuwaonawa ana awo onse okwana 5 anabadwa ndi vuto la ulumali omweomwewo sayenda ndipo amayenda chonjuta ngati muja tikhalira pa zimbuzi zokumba. Zitheka bwanji ana onse nkumabereka aulumali okhaokha? Ndi chani chinayambisa ulumali umenewu? Anthu awawa ndi ndani? Nangano moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Kwinaku ife a Dini Studios timagulisa malonda osiyanasiyana online nkumatumizanso madera osiyanasiyana m'Malawi muno. Tili ndi WhatsApp group la malonda komwe timatumiza tsiku ndi tsiku malondawo kwa ofuna kupanga join. Ndisiya link mu comment box. Mzimayiyu wabereka ana okwana 12, ana okwana 5 anamwalira. Awiri okha nkutuluka opanda ulumali ndipo ena 5 nkukhala ndi ulumali ofana nawo. Christina ndiye dzina lake mzimayiyu ku Rwanda. Mzimayiyu sikuti zinangofikirapo mabereka ana osayenda chonchayi. Iyeyu zisanafike apapa anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Christina anafika msinkhu wa banja, anakwatiwa ndi kukhala pa banja. Ndiye paja tikakhala pa banja kenako timayembekezera kupita kuleba. Choncho mdaliso woyamba unamugwera mwana wa thanzi ndithu. Wachiwiri, wachinayi, wachisanu ndi chiwiri, 10 kenako mpaka 12. Ana okwana 5 anamwalira ndi mavuto a ulumali omwewa. Ana 5 onse ankabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula, koma akafika pakati pa zaka ziwiri kufika 5 ndipo omwe zonse zimayamba. Anawa ati amakhala akuyenda muja momwe tonse tiyendera, koma tsiku limodzi amangoyamba kumva kufoka miyendo nkusiya kuyenda. Ana onse 5 chimodzimodzi achipatala amati ilili ndi vuto la misempha yomwe imafowoketsa anawa nkusiya kuyenda ndipo iwo alibe solution kuzimenezizi. Mwana wamkulu wa amayiwa ndi wa zaka zoposera 44, koma ana onsewa stilu amakhala ndi mayi awo okha popeza bambo anamwalira zaka zapitazo. Mayi amavutika ndi kusamalira anawa poti sagwira ntchito zoti angathandize mayi awowa. Mnyamata mmodzi mwa anyamatawa amasoka tinsapato kuti pang'ono ndi pang'ono panzake timakoini azipeza. Wina mwa anyamatawa anaphunzira kumeta ndipo naye amameta tiana nkumapezanso machenje moyo nkumasintha. Kukakhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku anawa siwokondwa osati kamba ka ulumali wayi, koma kamba kakusowekera ndalama yoti azithandizika tsiku ndi tsiku popeza mayiwo kamba kakukula nawo anayamba kuyenda ndi ndodo popeza nawo miyendo imawavuta. Anthu kunjaku tikudwala ndipo pena timapezeka mwabwira mapilisi ochuluka koma osachira. Zikafika apatu zimafunika kuyesa mankhwala achikuda. Ku South Africa kuli Dr. Shakil omwe amachiza anthu kudzera mmankhwala achikudawa. Kodi ni mabomu, chizonono, chindoko, misala, likango la mkati ndi lakunja, BP, gasi ndi maasas, kuchangamusa munthu wabambo kuchipinda, kukulisa mabere ndi mbina, TB, chimfine chosatha ndi zina zambiri. Dr. Shakil ndiye ndi omwe akupezeka ndi mankhwala onsewa ndipo ansanu akuchira mwansanga ndi mkuluyu. Akupezekera ku South Africa dera la Port Elizabeth, koma iwowa amayenda dera lina lililonse ku South Africa kunkana athandiza anthu omwe adwala. Ndisalongolole poti zambiri zimaonekeratu zokha poyera. Alankhuleni pa 083 472 0143 ndipo muthandizidwa mopheka.